الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай хьахдийр ду тахана доца а долуш, деза а долуш долу зикр. عن ابن عباس عن جويرية رضي الله عنها. Ибн Ӏаббас дийцина Жувайратера, Жувайрия, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح. И Жувайрия йолчера аравелира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз хан йолчу хенахь, وهي في مسجدها, иза ша ламаз деш йолчу меттехь Ӏаш йолуш. ثم رجع بعد أن أضحى, цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхавеара малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. وهي جالسة, иза хиъна Ӏаш йолуш, Жувайрия хиъна Ӏаш йолуш. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавоьдучу хенахь хиъна Ӏаш ю Жувайрия, АллахӀ хьаха а веш. И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеачи, иштта эцу хьолехь хиъна Ӏаш яра иза. Ткъа Пайхамар элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟ Со дӀавоьдучу ма-хиллара эцу хьолехь хӀинца иштта Ӏаш ю хьо? قالت: نعم. Цо элира: хӀаъ. قال النبي صلى الله عليه وسلم, ткъа Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Баккъалла а, ша дӀаваханчул тӀаьхьа ша диъ дош элира, кхузза а олуш: لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن. И ша аьлла долу диъ дош дуьстича ахь тахана дина долу зикарца ша аьлларг совдер дара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва оццул цо хьехийна волу Дела хьехош хан яьккхинарг цо Жувайрияс, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ара а ваьлла, ламаз дина, цул тӀаьхьа шен Дела а хьахийна, хан яьлла, малх хьала а баьлла, юхаваллалц. Оццул цо зикр деш, оццул цо дина долу зикр, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, ша аьлла долу диъ дош кхузза олуш ша аьлла долу иза, иза дезох ду боху ахь аьллачул. И дуьстича шениг садер дара боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун зикр дара цо динарг, и муха Дела хьахор дара цо аьлларг: سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза олуш элира. Цуьнан маьӀна хӀун ду? سبحان الله وبحمده аьлчи, цӀена ву АллахӀ Дела, массо а хьашт доцуш долу, сакхте долчу хӀуманах цӀена ву АллахӀ Дела. Хастам бу цу АллахӀана. Цо кхоьллина мел долу хӀуманна санна дукха хастам бу цунна. Иза АллахӀа кхоьллина инзаре дукха хӀуманаш ду, вайга дагардарлур доцуш, оццул дукха хастам бу цу АллахӀана. Иза ша реза волчул хастам бу цунна. Цуьнан Ӏарш деза хилар санна хастам бу цунна. Цуьнан чекхдалар доцуш долу дешнаш санна хастам бу цу АллахӀана. И доӀа, и маьӀна ду цу доӀан: سبحان الله وبحمده, и маьӀна ду цу зикран, доӀан аьлчи зикран. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Иза кхузза аьлчи Ӏуьйранна, цунна инзаре йоккха ял ю Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза билгал ма-дарра. والحمد لله رب العالمين.